Burung ini bisa terbang sekaligus berenang di air, namanya burung sungai. Sebelum menyelam, ia melakukan beberapa gerakan persiapan, lalu langsung masuk ke air untuk mencari udang atau ikan kecil yang bersembunyi di bawah batu. Dengan sayapnya yang kuat, burung ini mampu terbang di dalam air, bergerak melawan arus, dan terus menyelam naik turun dengan lincah. Bulu-bulunya yang kedap air membuatnya tetap kering meski arusnya deras. Biasanya, burung ini membuat sarang di antara batu-batu di tepi sungai dan memberi makan anak-anaknya di sana. Selama sungai tidak membeku di musim dingin, mereka tidak akan kekurangan makanan.